rahvas, tere ilusat ilma, vaadake seda väikest täna on esmaspäev, täna on 15. aprilli, järjekordselt me saime kokku juba kuuendat korda me võtame ette sellise ürituse nagu 18500, suurepärane seltskond, kihvtid rajad, teeme Eesti peale hinge nagu ringi, räägime, tutvustame, näitame, testime absoluutselt kõik on selle nädala jooksul. Midagi veel rääkida nagu? Räägi rattast, tõsta üles ja näita. Nii, ja mis meil kasutuses on? Kasutus meil on selleks korraks Scott jalgrattad. Testi Scott jalgrattad, see ei ole niisama jalgratas, see on uue Axis XX1 elektroonilise grupiga. Vaadake, juhtmed ei ole, kõik käib nupust nagu. Iga osaleja saab selle jalgrattaga sõita ja anda nagu omad kommentaarid, kuidas meeldis, kuidas läks. Ajalooliselt täna on Tallinna Fakto etapp esmakordselt Estonian Cupi sarjas ja palun väga, Mihkel korraldaja on siin samas, nii et ta natukene tutvustab tänast sõitu. Fakto sõidu raames on meil mitu aastat tegelikult ju maastikusõitu peetud, aga tänavu aasta on siuke rõõm, et oleme esimest korda siis ka Estonian Cupi etapp. Kindlasti see rada ei paku nüüd suuri mägesid, aga ma arvan, et igav see kaugeltki mitte ei ole. Ma arvan, et see on väga vaheldusrikas rada, siin on omajagu liiva, väga palju huvitavaid singleid, vahepeal ka siukest mõnusat kihutamist kruusakate peal, nii et ma arvan, et saab olema igati põnev ja tõesti rõõm on näha, et lõpuks on ka üks maastikumaraton jõudnud reaalselt ka Tallinnasse. Pääsasse. Ohoo! Aprilli keskel, lumi veel maas. Aga see on nii natukene nagu. On eriline päev. Täna me võtame ette 2 etappi. Esimene on Fakto rattasõit ja siis kell 3 meil on Rapla maraton. Aga mis ütleb, me oleme tugevad. Nii et me teeme kõik need asjad ära. Männikul oleme. Fakto auto rattamaraton. Täna ma tutvustan teile Hanskrohe kiiranduskilomeetrit. Mida see üldse tähendab? No, kiiranduskilomeeter tähendab seda, et võiks kiiresti sõita ja kes millele nagu panustab. Kes panustab lõpufiniši peale või teeb ühe korralike litri, 2-3 kilti ja saab hea tulemuse kirja. Ja muidugi siis autodustakse kiiramaid ja hooaja lõpus ka kiiramaid. Ja muidugi selleks on Hanskrohe. Hanskrohe, mis on väga kvaliteetsed sanitaartehnika asjad. Nii et olge tublid, osalege. Rattamaratoni päev hakkab läbi saama. Kohe jõuame tagasi Ülemiste parklasse. Siin on Guido, kes sõitis esimest päeva Hawaii testirattaga. No, ütle midagi ilusat. Käiguvahetus on päris hea, ei ole midagi öelda. Kõik toimib. Kui sa sellele mõtlema ei pea, siis ongi kõige parem. No nii, kell on tiksunud nii palju, et kohe saab kell 3 ja me oleme otsapidi jõudnud Raplasse. Rapla maraton, see on nüüd teine sõit esmaspäeval. Mis me oskan öelda, et raske päeva täna, 2 sõitu täna, aga sellist asja me ise tahtsime, ise planeerisime, kuna kõige parem ongi alguses teha kõige raskemad ära, siis ülejäänud kõik me nagu naudime. Kaks sõitu on tehtud täna, esmaspäeva läbi. Suurepärane oode. Gardena meid siis toetab sellise nagu väga kihvti survepesuriga ja selle survepesuriga saab teha igasuguseid asju. Vau, kus ta laseb nagu. Saab ägedad rattust tõsta. Sees on tal aku. Kaasas tal on veel üks aku. Seda paaki täitsa piisab, pesta 2 ratast ja survet on siin olemas. Nii et
aitäh, Karl-Teena, oleme sinu pool. Pargi resto, ma saan aru, et see on Rapla linnas üks kõige parem restoran ja kui te näete, siin on väga lihtsid maalid, täitsa nagu suurmaalid, mul on ka oma maal kaasas. Ja see on selline maa, kui setnist maali te näete võistlus, see tähendab seda, et kohe hakkab üks väga kihvt ja väga nagu siukene äge nagu kiirendus. See kiirendus ei ole tehtud niisama, see on kindlasti mingi sellise nagu mõttega. Ja see mõte ongi, et maksimaalselt võimalikult kiiresti läbi see aeg selle distantsi. Noh, mis selle tagajärg võib olla, see on ainult nagu võit, kaotada pole mitte midagi. Nii, esmaspäev, päev on läbi, kell on 8 õhtul, oleme Raplamaal, Rapla linnas, oleme väga kihvtis kohas Pargi restoraga. Suurene toit on meil ees ja mis me ikka selle päeva kohta saame öelda. Väga kihvt. Võtsime ette, tegime ühe päevaga 2 etappi ära. Alati võtta tänada Jumalat, sellepärast, et ilm oli suurepärane ja esmakordselt selle pika 6 aasta perioodi jooksul rada oli suurepärane ja ta oli väga kuiv. Nii et me saime läbida Tallinna sõidul faktol 55 kilti ja teisel sõidul meil tuli kuskil 45 kilti, nii et kokkuvõttes päevale võiks panna punkti ja 100 kilti täna on tehtud, nii et 2 etappi on tehtud. Siin tulevad tehnavad päevad.